Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. بنية القبول وتمام كل سلام مقبول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح جميع البيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى أرواح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حمد محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم مسمى المدني وخليفة مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا وسيدنا شيخ محمد حسين بن عبد الغني البنجري وأصولنا وفروعهم ثم إلى أرواح جميع مشايخنا معلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشانا وتغشى برحمة المغفرة وعلى كل نية صلى إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. التاسع أن يتقرب بإراقة دم وإن لم يكن واجبا عليه ويجتهد أن يكون من سمين النعم ونفيسه وليأكل منه إن كان تطوعا ولا يأكل منه إن كان واجبا. قيل في تفسير قوله تعالى ذلك ومن يعظم شعائر الله إنه تحسينه وتسمينه. At-tasi'u adab yang ke-9 daripada 10 adab yang halus-halus di dalam ibadah haji. At-tasi'u yang ke-9 ayyataqarraba, bahwa mendekatkan diri kepada Allah, berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Orang nang bahaji bi iraqati damin, dengan mengalirkan darah. Maksudnya mengalirkan darah, menyembelih binatang ternak. Jadi kita disuruh menyembelih binatang ternak. Selama di dalam bahaji binatang ternak itu kalau wayah ini ya kambing atau unta, karena sapi ada di Mekah, hadangan ada. Jadi nang ada cuma 2 macam, amunnya kada kambing, unta. Nah, niat kita menyembelih kambing atau menyembelih unta tadi takarrub, untuk semakin kita mendekatkan diri kepada Allah. Menjadi kurban. Nah, kurban itu dari kata-kata takarraba, mendekatkan diri. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Ingatlah ketika 2 orang anak Nabi Adam, mereka berusaha mendekatkan diri kepada Allah dengan korban masing-masing, tetapi diterima oleh Allah daripada yang satu dan tidak diterima daripada yang satu. Korbannya Habil diterima, korbannya Qabil kada diterima. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Karena nang diterima Allah itu dari orang nang takwa, artinya niatnya ikhlas karena Allah, tujuannya bujur hendak mendekatkan diri kepada Allah, rela mengorbankan harta nang dimiliki,
bahkan rela mengorbankan harta nang disayangi. Jadi bukan sekadar milik tetapi milik nang disayangi, disembelih. Lalu kada dipakai kesan saurang dibagi-bagi. Ayyataqarraba bi iraqati dan jadi salah satu adab orang nang berhaji supaya berusaha menambah dekat. Jadi beribadah haji itu sudah mendekatkan diri kepada Allah. Dan macam-macam ibadah yang kita laksanakan itu dalam rangka pendekatan diri kepada Allah. Dan cuma di antara kesempurnaannya yaitu dengan menyembelih binatang ternak. Wa illam yakun wajiban alaihi. Walaupun kada wajib atasnya. Amun nang wajib jelas sudah mesti kita sembelih. Tetapi ini ketika kita merasa kada ada wajib, lalu kita kada usah aku kada berkorban ya aku kada menyembelih. Kenapa aku kada wajib juga? Kada disuruh tetap supaya kita menyembelih juga. Dan walau ngarannya bila kada wajib ngarannya sunat. Contoh misalnya lah, kalau kita mengambil haji tamattu atau haji qiran, otomatis kita wajib sudah bayar dam. Nah itu nang wajib kada kawakada atau mesti kita menyembelih seekor kambing. Nah itu bahkan hendak lebih kada apa-apa, aku hendak unta aja, makin baik, pahalanya lebih banyak lagi. Nah tapi sama misalnya kita mengambil haji ifrat, itu kada wajib bayar dam, kada apa-apa, umpat menyembelih juga sekadar sunat benar aja. Kenapa niatnya untuk takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh yang lain, kita ada talanggar larangan ihram. Barang aja talanggarnya, misalnya apa ya, memakai minyak haram, misalnya ya lelah atau mencukur rambut, merarap bulu ketiak, misalnya mentak pokok. Lalu kesimpulannya aja kita wajib bayar dam. Wajib kita menyembelih itu jelas sudah, jangan ditinggalkan mereka. Tetapi ternyata kita merasa aku kada ada melanggar apa-apa, kada ada pelanggaran berataan aku jaga, tetap bagus namanya kita umpat menyembelih juga. Nah itu kesimpulannya itu arti walau lam yakun wajiban wa illam yakun wajiban, walaupun kada wajib alaihi atasnya. Walhasil usahakan tadi umpat menyembelih juga. 300 kalau ada salah awalnya adalah 300 rial. 300 rial itu biasaan pembelantikan. Jadi ya kada apalah bagi-bagi. Ada kekawanan nang hendak berusaha aja ya kalau jadi kena ada datang tuh ke kemah siapa hendak bayar dam, siapa 300 rial kita kumpulkan, walaupun nya nukar kada sampai kada cari ujungan, ada juga sedikit lah nya berujung ya Allah. Jadi biasa aja atau biar maklum kayaknya gelah kayak itu tak. Kada apa-apa, biasa saling tolong-betolong adanya karena di bawahnya kita ziarah, bahkan karena macam-macam ada diberinya video, kadang-kadang itu bonus-bonusnya di jalan diberi makanan nasi kotak ya kalau lah, jadi lumayan aja tadi 300, walaupun mungkin ya harganya sekitar 200 atau lebih sedikit lah aslinya gitu. Jadi pokoknya siapakan aja 300. Bahkan sebahagian panitia adalah pengarangnya bubuhan tim kloterena itu mulai di asrama haji sudah dipotongnya berdahulu gesan bayar dam, itu supaya jangan repot lagi aja. Jadi ketika kita menerima ini kan di asrama haji nih, masuk asrama haji ini hari ini kulakan nggak sudah ada kulakan sudah hari ini lah yalah. Masuk asrama haji itu kayaknya kita dapat 1.500 living cost ngarannya telah ongkos hidup di situ 1.500 rial. Nah itu ada tuh sebahagian tuh nang langsung dipotongnya 300, jadi kita menerima cuma 1.200. Ya ada apa juga kadang alih lagi kita memikirkan catat ngarannya kayaknya kesan bayar dam gitu. Walau aku aja kayaknya hendak haji ifrat aja ya kada apa juga bayar dam tadi sunat itu bagus, walhasil bagus sempat bayar, nah kayak itu aja telah kan jadi nyaman kalau nyamannya paham kayaknya kada bakal karasan lagi aku kada hakon dipotong ya aku hendak kada usah dipalarakan. Ini ada bacaannya disuruh oleh Imam Ghazali tetap kita menyembelih juga walau kada wajib, apalagi dasar wajib dasar berniat aku hendak haji tamattu. Kita benar saja tahu nyata benar wajib sudah. Nah ya sudah serahkanlah pada sekitar biasanya satahu ulun sekitar 300 rial harga kambing. Cumalah amun kita perhatikan lawan harga Indonesia aja telah. Anggap harga 1 rial itu 4.000. 300 rial itu cuma 1.200.000. Di anu kita ini harga kambing 2 jutaan sudah bisa lebih. Jadi tetap murah aja hitungannya kayak apa.
Jadi kambing di Makkah itu jauh lebih murah daripada kambing di kita. Di kita kayak di Kalimantan kayak walaupun mungkin kalau di daerah Sumbawa misalnya itu masih murah juga, ada yang 1 juta, ada yang kurang harga kambing gitu. Ada di kita ini sudah 2 juta, bahkan ada yang 2,5 juta harga kambing di kita larang. Jadi mau ukur harga kita di Benua itu inteng aja murah aja 300 rial atau ada apa 1.200.000 harga saikong kambing. Walaupun ujar ada yang sampai 500 rial aja kayak itu dari nyari 500 rial itu berarti kan 2 juta. Itu pun wajar kalau di Benua kita harga 2 juta itu kambing biasa aja. Bahkan namun kita berakikah bisa 3 juta lawan sambal-sambalnya. Jadi adab yang ke-8 adalah diusahakan supaya kita ada menyembelih binatang di situ, walaupun orang aja memang urus. Jadi paling itulah sebahagian tuh kita sampai melihat sebahagian bahkan kita kadang melihat menjurung duit sudah tulis ngaran si Ano bin si Ano. Ini duitnya kayaknya orangnya mewakilkan lagi menyembelihkan dan seterusnya. Tetapi tadi kalau ada bapak panitia tadi itu langsung mau kumpulan kita ke tempat penyembelihan di bawahnya. Walaupun tapi kalau bapak rakjo kayaknya rigat mereka curatan darahnya jadi kita melihat kayaknya disambat bacanya oleh si Ano bin si Ano sembelihnya atau bismillah si Ano bin si Ano di sembelihnya sampai kita puntung hanya kita belikan. Karena orang aja tuh nang membaginya di adab kampungnya di situ ada tempat penyembelihan khusus berkorban khusus tamattu pengernya khusus bayar dam untuk ada di situ. Kada ingat ulun ngaran tempatnya gitu. Pokoknya antara Musdalifah lawan Mina kalau ada salah di situ ada satu perkampungan dikhususkan oleh pemerintah. Ada zaman bahari itu di Jabal Kurban ngarannya khusus mulai zaman Nabi itu. Cuma wajah ini sudah kada di situ lagi, ada tempat lebih luas, lebih khusus lagi. Dan ingin mengurusi segala-galanya kambingnya datang dari mana-manakah kayak itu tohnya bisa diakan berapa juta kalau lah parlo gasan orang musim haji itu. Jadi datang dari mana-mana ada sudah panitia khusus, jadi kita tinggal datang ke situ menyaksikan benar aja lagi orang-orangnya sudah profesional. Nang tukang sembelihnya itu tuh menyembelih kambing, menyembelih unta, kita melihat benar aja. Cuman yang kita tahu bahwa ini adalah bagian daripada taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi cara mendekatkan diri kepada Allah itu bermacam-macam. Salah satunya dengan biiraqatid damin, mengalirkan darah. Bukan darahnya, tetapi karena ada penjelasan di dalam Al-Quran bukan darahnya itu sebenarnya, tetapi niat kita mengalirkan darah itu adalah karena ketakwaan kita kepada Allah. Di dalam Al-Quran disebut la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walaki yanaluhut taqwa minkum. Tidak sampai kepada Allah darahnya dan tidak sampai kepada Allah dagingnya. Jadi ketika kita sembelih niat kita karena Allah kan menerima di sana pada darah, di sana pada daging. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Nang sampai kepada Allah niat kita, ketakwaan kita kepada Allah, keinginan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Adapun darah dan daging itu sekadar simbol bukti bahwa kita rela mengorbankan harta dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Kan lumayan tuh anunya ditukarakan oleh-oleh 1.200.000. Kada bapak biasa aja tadi atau biasanya jakanya ada nang larang lagi punnya kada ada jur orang nang 300 ada nang 400 nya tak kenal kambingnya ayo ha punya ada duitnya jurung 400 rial kayak itu tuh adanya ada nang 500 ini sapala punya ada anak ayo aku tampul ada duit nang 500 ada bapak semakin banyak semakin baik. Nah bahkan tambahan pulang ini penting wa yajtahida dan hendaklah dia bersungguh-sungguh ayyakuna min samimin na'ami daripada yang gemuk, daripada binatang ternak. Jadi pilih sungguh-sungguh supaya nang talamak. Pulang memilih ini menyakawa memilih pilih otomatis harganya apa talarang.
Nah, jadi amunnya kita menukar seorang memilih di padang kambingnya tadi ini berapa pilih nang talamak dulu nang pagonal. Dan itu lebih besar lagi pahalanya. Qabil lawan Habil, kisah nyala pulang nyala walaupun ini ulun kisahkan sudah hari Minggunya kisah di lawan bibinian kisah Nabi Adam ya. Cuman ini bagus ada kaitannya pelajarannya tah. Ketika disuruh Allah Ta'ala untuk berkorban, mendekatkan diri kepada Allah, maka masing-masing disuruh berkorban sesuai dengan usaha profesinya masing-masing. Nang kakak Habil itu dilajari oleh Nabi Adam usaha pertanian, perkebunan. Jadinya bakabun, bertani, bertanam gandum, bahuma. Adapun nang ading Habil itu beternak kambing atau domba. Nah, ketika diperintah untuk berkorban, maka nang ading si Habil itu memilih nang paling gemuk, nang paling sehat, nang paling bersih, nang paling bagus daripada seluruh domba nang dimilikinya. Jadi dicariin nang pambagusnya, pambaiknya, palamaknya, penyehatnya, itulah nang dipersembahkannya. Itu pelajarannya dulu. Kemudian kebalikannya si Habil ini memilih nang paling kada baik daripada gandum-gandumnya nang ada. Nah, nang jak baca kita tuh nang pina kapang-kapang, nang bebaya beisi, nang pina bahulat, nang layu-layu, nang saurang yang kada makan lagi juga jak baca kita kesan umpan itik bener. Itulah nang dikumpulakannya, itulah nang dipersembahkannya. Itu maka fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Akhirnya diterima Allah korbannya si Habil, kambing diterima Allah, sementara nang gandum kada diterima. Bukan masalah Allah katuju kambing kada pemakan gandum, kada kadudunya Allah kada perlu kambing, Allah kada perlu gandum. Tetapi Allah melihat hatinya, kebersihan hatinya ini hendak mempersembahkan kepada Allah, nang terbaiklah nang dipersembahkan. Dan walaupun tadi disebutkan la yanalallaha luhumuha wala dima'uha, Allah kada memerlukan darahnya, Allah kada perlu, bahkan dagingnya Allah kada perlu. Tetapi kita nang perlu kepada Allah dan akan sampai kepada Allah, walaki yanaluhut taqwa minkum, taqwa kita. Nah, jadi kenapa maka kada diterima tadi? Karena ini sayang lawan harta. Padahal kita secara sederhana aja tuh lah, amun ada orang mulia datang ke rumah kita, bilang siapakah orang mulia inilah, baik mulia secara dunia atau secara agama kayak itu lah. Lalu kita hendak menyurungi makanan, ada makanan yang baik, nang hanyar, nang panas-panas, ada nang sudah bakamulat kayak itu aja tah, nang parak basi. Kira-kira kita suruh nang mana yuk lawan orang mulia, anggap bupati atau gubernur bilang misalnya tah, atau ulama besar atau habib datang dari mana, mesti nang terbaik lah nang kita persembahkan. Padahal ini manusia aja lagi masih tah. Masa ketika kita mempersembahkan lawan Allah, maka yang paling kada baik nang kita persembahkan lah. Nah kan logikanya kayak itu cara berpikirnya tuh. Nah jadi Allah melihat hati kita dasarnya lebih cinta kepada hartanya, sayangnya kada peduli lawan akunya, kada hendak parak lawan aku. Karena itu nang dinilai Allah Ta'ala tadi lalu kada diterima. Nah jadi kayak itulah juga kita ketika kita berniat untuk mendekatkan diri kepada Allah, itu pilih pengorbanan nang terbaik. Jangan pernah merasa rugi, jangan pernah merasa hilang. Bahkan inilah yang seharusnya kita merasa puas, merasa bangga. Dan karena itu makanya di dalam Al-Quran disebut lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sampai kalian tidak akan bisa abrar bir itu sebenarnya dah. Kan ada muqarrabun, ada abrar ya kalau lah. Nang hasanatul abrar sayyatul muqarrabin dah itu belum tingkat tinggi, belum lagi dah, belum abrar nih, belum muqarrabun, kisah abrar aja dah. Itu lan tanalul birra. Ikam belum sampai lagi ke tingkatan abrar. Orang baik padahal belum nang di atas masih ada lagi dah, abrar aja kada sampai lagi. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sehingga kalian menafkahkan yang daripada yang kalian cintai. Yang kita sayang lagi tuh hanya diberiakan, nang sayang diberiakan, bilanya kadawani lagi nang itu belum sampai lagi kepada bir. Contohnya nang seorang jaga makanan tadi kada makan lagi hanya diberiakan. Menang ini kawah jadi hangati lagi jangan diberiakan dulu. Amun nang itu kada apa-apa aja lagi kan. Nang itik aja kan bahan ka ulek nya mana kan. Kada kapingin ya itik nang kan sampai itik indah misalnya aja tah.
rambutan sudah masam kada kuyakan pulang lemon itu nang diberiakan lawan orang susah dah. Upaya itu ya tuh kada memakan maliong musang ya tuh maliong maka itu nang diberiakan lah hendak dapat pahala di sisi Allah lah. Baju nang sudah habis makan gaget 2/3 dimakan gaget dengan 1/3 diberiakan ke sana apa orang banyak tambalannya ada ya kayak itu tadi maksudnya tadi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun nang paling disayangi itu nang di zaman Nabi kita hijrah itu bibinianto gelang nang dipacol kalung nang dipacol diserahkan lawan Rasulullah karena itu nang disayanginya. Jadi nang sayang gelang di jurung lawan Nabi, nang sayang kalung, nang sayang utas, nang ada bagian permata. Ayatnya itu tadi dibacakan Nabi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Dan kita ini lalu cilingan di muka sama 1000 juga membuat ya dipilih nang taburuk 1000-nya. Nang sudah 3 buah warung tadi dibulikakan orang kada payo. Wa yajtahidah ayyakuna min saminin na'am dan hendaklah dia bersungguh-sungguh bahwa nang dikorbankannya itu nang disembelihnya itu min saminin na'am daripada yang gemuk daripada binatang ternak. Jadi baik apa tadi kambing pilih kambingnya nang lamak, amunnya unta pilih untanya nang kalamak, kayak itu amunnya kawa. Jadi paling kada amunnya sudah paham gini nah jangan lagi ditawar telah 300 rial tadi tah. Nih kalau kena siapa-siapa kan lah buhan kloter kah buhan kawanan di situ kah buhan maktab buhan mana-mana nang datang ke kemah kita ke gedong nih. Biasanya mau urus idam kita. Jarnya 300 jurong 300. Jangan adalah nang 200 saja. Adalah nang 250 aja kada usah bertawaran lagi itu murah sudah. Bon himong ne buhan anang-anang bisa diberinya kan ulun. Ini bujuran pang besar kayak itu tapi kita ya kalau ini bacaannya ada nah bahkan wa nafisihi nang larangnya pulang toh nang talarang jadi talarang itulah nang usahakan kita tukar. Jadi seandainya tadi ada pilihan ini nang ini 300 rial nah ini 400 nah ini 500 lihat dompet kita wah ada 500 aku nang 500 saja nah sekali seumur hidupnya itu juga bawa kurban bayar dam apalagi dasar wajib ini seandainya sunat sekalipun ya atau lebih baik nang aku nang 500 nah aku sunat ya padahal aku sudah haji tamattu amunnya kita hendak 2 ikong pun aku nang wajib sudah nah cuma aku hendak pulang nang sunat 2 ikong lebih baik lagi kayak itulah seterusnya dalam rangka ya taqarrab ilallah mendekatkan diri kita kepada Allah. Jadi ini salah satu nang penting di dalam ibadah haji yaitu berkurban walau sunat sekalipun. Tadi walaupun ngarannya apa? Ngarannya tadi bayar dam kah ngarannya barang aja telah. Tawaf wada lah. Semalam kita adakan berpandar masalah tawaf wada. Kalau kita misal kita di Mekah sudah. Lalu kayaknya hendak ke Madinah. Dan sebelum berpisah kita tawaf wada. Tawaf wada itu nang muktamadnya hukumnya wajib ya tapi bukan bagian daripada ibadah haji. Jadi wajib nang mustakil ngarnya nang menyendiri wajib bagi orang nang hendak meninggalkan Makkah. Nah itu nang kaul nang kuatnya. Ada kaul nang lamahnya bahwa hukumnya sunat. Nah, itu jatah. Jadi amun nang kaul nang kaduanya amunnya kita kada tahu wada bang kada berdosa. Ada nang pertama amunnya kita kada tahu wada berdosa. Itu dulu pula. Kemudian nang kedua pulang masalahnya apabila kita tinggalkan nah dengan sengaja atau kada sengaja maka karena wajib maka wajib diganti dengan dam. Jadi misalnya kita mendesak, aku kada kawa tawaf, aku hendak langsung ini siap berangkat, misalnya atau apa alasannya tah, atau garing dan sebagainya kada kawa tawaf, misalnya kada danang menunjul. Sudah kita titip aja duit 300, nah kena tukarakan, apa ngarannya kambing sembelihakan, nah aku wakilakan sudah ini bayar dam, ngarannya dam tawaf wada. Wajib tak? Amun kita 4 tahun yang pertama.
Tetapi seandainya kita betaklek aku umpat kawal nangka dua aja sunat, tetap hukumnya sunat juga bayar dam walau kada wajib. Nah kayak itu tah. Jadi ini tadi maksudnya kan dam itu tadi ada nang wajib, ada nang sunat. Jadi salah satu gambaran nang sunat kayak apa garang? Apabila kita menganggap tawaf wadah kada wajib, sunat aja kita tinggalkan, tetap dituntut juga. Cuma bedanya ada nang pertama wajib bayar damnya, ada nang kedua ini sunat aja kada bayar dam bang, kada apa-apa juga bang, tetap kada berdosa juga, cuma dituntut juga kayak itu tah. Walaupun dengan tuntutan sunat. Nah itu misal dan rajatah daripada dam nang sunat. Wal ya'kul minhu in kana tatawu'an, dan hendaklah memakan dia daripada kurbannya tadi, daripada bayar damnya tadi, umpat juga memakan. Ya biar kalau dia kita minta hatinya sedikit, nah dibenam karena dimakan, asal ada sedikit merasanya kayak itu. Ingkana tatawuan, apabila bayar damnya tadi menyembelihnya sunat, umpat memakan. Wala ya'kul minhu ingkana wajiban, dan jangan memakan daripadanya apabila menyembelihnya itu hukumnya wajib. Nah kayak itu. Jadi bila ini wajib jangan umpat memakan, bila nang sunat boleh memakan. Nah kayak itu pulang entah. Jadi mulai kayak kita biasa berkorban hari raya haji juga ya lah. Kita kan kebanyakan umumnya hukumnya sunat kalau lah. Nah jadi biasa umpat juga meninggal sedikit memakan sedikit, baik hatinya ataupun dagingnya, cuma sedikit-sedikit aja nang banyak diberiakan. Boleh aja itu. Nah tetapi apabila kita wajib, ya kurban itu bisa wajib, jelas. Kurban nang hari raya Idul Adha itu bisa wajib. Itu diantaranya berubah jadi wajib ketika kita nazar. Aku bernazar aja kita umumnya ada rajaki, aku tahun ini hendak berkorban. Pada saat kita ada rajaki, maka kurbannya jadi wajib. Nah itu bedanya sabuting aja, ada boleh umpat memakan. Kayak itu ya kalau lah itu. Ada apa namanya kita sekadar aku berniat benar aja, tapi memang sunat, jadi sunat juga tergantung niat kita. Cuma kesimpulannya tadi, apabila sunat kita disuruh memakan sedikit, apabila wajib jangan umpatan memakan. Kayak itu aja. Wal ya'kul minhu in kana tatawuan, maka dan hendaklah memakan dia daripadanya apabila kurbannya itu atau bayar damnya itu nang sunat. Wal ya'kul minhu in kana wajiban, dan jangan memakan daripadanya apabila menyembelihnya itu nang wajib. Qila, dikatakan orang, ini ulama yang mengatakan, sebahagian ulama, fi tafsir qaulihi ta'ala, pada tafsir firman Allah Ta'ala, zalika wa may yu'azzim sya'airallah. Dan walaupun ini saya potong aja nih, ada sambungannya ayatnya. Zalika itulah, dan barang siapa membesarkan syiar-syiar Allah. Nah, ngapa arti membesarkan syiar-syiar Allah? Innahu tahsinuhu wa tasminuhu. Jadi arti nang ayat di sini, wa may yu'azzim sya'airallah, barang siapa membesarkan syiar-syiar Allah, maksudnya ketika hendak berkurban dipilih kambingnya nang tabaik nang talamak. Itu termasuk membesarkan syiar Allah. Berarti kambing nang disembelih ataupun unta nang disembelih itu bagian daripada syiar Allah. Dan orang nang memilih nang baik dan benar, itu tanda inya membesarkan syiar Allah, itu tanda orang takwa. Kan sambungannya fa innaha min taqwal qulub. Ya kalau lah fa innaha min taqwal qulub. Wa sawqul hadyi minal miqati afdalu, dan menghalau itu apa? Ma'arak, ma'irit binatang nang hendak dikorbankan tadi, baik nang wajib ataupun nang sunat tadi, dari miqat itu lebih afdal. Aturannya kayak itu. Jadi kita nih mulai di Jeddah sudah nukar kambing. Cuma ini kata kau diturutin lah, nggak sekadar tahu benar aja tah. Karena Nabi dari kisahnya kayak itu. Jadi Nabi tulak mulai di Madinah sudah membawa unta, nang cagar atau kambing nang cagar disembelih. Nah jadi sudah di kiri itu ada digantungi tanda-tandanya tuh, ini cagar disembelih gitu tuh, itu nang wal qalaid dan al hadiyah wal qalaidah. Itu orang Arab tahu benar itu belanya nang digantungi. Apakah di pakaiannya kayak tetap ada hiasan-hiasannya. Nah ini tanda bahwa ini karena cagar disembelih di Jabal Kurban, Mbak Tuntong meluntar pada hari raya. Dan baik itu sebagai kurban biasa tadi ataupun sebagai bayar dam. Nah itu Nabi bahari mempersiapkan itu mulai di Madinah. Jadi dibawa, jadi nang ditunggang, nang ditonton, diirit, ini nang diirit, nah ini nang gesan kurban. Nah jadi masing-masing kita.
Nah, jadi amunnya kawa itu ujar Imam Ghazali lebih baik. Nah, cuma kita di dalam kenyataan kita ini kada kawa karena kita bebis ya nak kayak apa menukar di Jeddah atau nukar di Madinah. Nah, jadi kada kawa kita kena nukarnya langsung di tempat penyembelihan aja kayak itu. Nah, cuma aturannya nang bagusnya kayak ini. Wasauqul hadi menggiring binatang ternak itu minal miqat daripada miqat. Jadi baik kita di Jeddah miqatnya ataupun di Madinah atau dimanapun afdal itu lebih utama. Tetapi ada pang persyaratannya ingkana la yajhaduhu wa la yakadduhu. Apabila tiada memberatkan dia dan tiada memayahkan akan dia, artinya kada merepotkan, kada mengalihkan, itu lebih baik. Cuma menanggaran mengalihkan kain aja, nukar di apa ngarannya tadi di tempat penyembelihannya aja lah di sekitar Mina tadi daerah situ atau Parak Mina. Ini menyembelihnya di situ juga, dan itu sesudah hari raya, mulai hari raya ataupun di hari-hari tasyrik, dan ataupun sesudahnya kada bapak. Wal yatrukil makasa atau mukas atau mukas itu adalah menawar. Nah ini pulangnya. Dan hendaklah dia meninggalkan menawar supaya harga turun. Jadi ada wayahnya kita tuh kada diberiakan menawar baik kada menawar. Nah ini nang berdagang nang sakahendaknya kayak nang halus diendaknya larang ya, ini tahu orang kada betah menawar jo berapapun diendak kapan jadi tukari orang. Tapi memang kayak itulah adabnya dadat. Dan jadi apa aja asal kita berduit kita tah larang harganya udah tukari hak. Jadi pulang dari satu sisi itu harganya semakin larang semakin baik. Jadi ini halus ini tapi larangnya itu nang penting berapa kita keluar duitnya itu. Berapa kita keluar duitnya itu yang penting. Masalah lamaknya, urusnya itu nomor 2. Pulang entahnya. Jadi sudah ada tadi larang harganya sudah tukar ya. Ini apa naik? Ya Allah Taala kada memakai dagingnya juga kalau kada memakai darahnya juga kalau. Nah jadi berapa timbangannya ya Allah Taala kada mau urus itu. Yang penting duit kita keluar dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Nah jadi tadi sebutin pulang pertambahan jangan penawaran. Ini di dalam urusan nang ini aja bang lah, nang di lain tuh lain kisah pulang. Cuma nang sementara di sini dulu nih. Waktu nukar kambing atau nukar unta jangan bertawar-tawar. Dan amunnya kau tadi pilih nang lamak, pilih nang sehat, biar telarang. Dan bahkan kena berapa di anda kurang tukare, jangan ditawar-tawar lagi. Asal ada duitnya, itu aja pulang belah. Nya duitnya kada mai jangan pilih nang anggaran cukup aja siapa. Cuma biasanya ya orang sudah tatap aja, orang tahu aja harga sudah kada nambah, kada ada istilah dipermainkan harganya sudah ada pasarannya gitu. Apalagi kan persaingannya ketat juga, mungkin salarang-larang bisa kada payu juga pulang gitu. Jadi ya orang Arab tuh pikir-pikir juga ini. Wal yatrukil makasa fi syira'ihi, maka hendaklah dia meninggalkan menawar pada membelinya. Faqad kanu, maka adalah mereka dahulu, maksudnya ulama-ulama bahari, yaghaluna fi salasin, mereka bermahal-mahalan di dalam 3 perkara. Nah, jadi nang kada bertawaran lagi royal kah boros kah karena atau istilahnya tuh artinya ayo situ duit keluar kada berpikir lagi. Itu orang bahari ulama-ulama di dalam 3 perkara. Kalau nang lain mereka memilih hemat itu kada bang pamalar ya. Kalau lah artinya ada nang tamurah marahan karena duitnya gesan ini gesan itu bagus saja, hemat itu bagus. Nang kada bagus bakhil. Hemat itu antara bakhil lawan mubazir. Mubazir itu kan aturannya ada saya itu larang-larang gitu apa. Dan baik nang tamurah aja marahan duitnya kalau bersedekah dan sebagainya hemat ngarnya. Jadi mubazir kada baik, bakhil kada baik, ya kalau lah hemat bagus. Kecuali di dalam 3 perkara kelihatan berlebih-lebihan tetapi sebenarnya ini kada masuk di dalam mubazir. Jadi amun di luar daripada ini mungkin dianggap mubazir itu karena berlebih-lebihan yang larang-larang tetapi dalam rangka pendekatan diri kepada Allah kada apa-apa. Ada 3 perkara kurang bahari nang hakun larang kada bertawaran. Nah, napa nang 3 perkara? Pertama, wa yakrahunal makasa fihinna, mereka benci menawar di dalam nang 3 perkara ini. Pertama, al hadyu, biasan bayar dam dadata.
Al-hadyu secara umum tadi binatang nang disembelih, binatang ternak nang disembelih di tanah haram. Yang cuma biasanya ngarannya dam wajib ataupun sunat, atau sekadar niat kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang kedua wal udhiyah. Al udhiyah itu binatang kurban secara umum nang di tanah haram, karena kada yang kita hari raya haji ini udhiyah ngarannya. Itu kayak itu juga kurang bahari itu ada hakun bertawaran biar aja larang dilagesan bawa kurban. Kemudian yang ketiga warraqabatu, nukar budak gasan dimerdekakan. Nah, jadi menukar budak pilih nang paling baik, paling larang harganya imbah ditukare dimerdekakan. Nah, jadi 3 macam ini orang bahari katuju nang larang dan kadahakun betatawaran. Nah, biar aja larang. Nah, karena niatnya adalah pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayar dam, bakurban, memerdekakan budak. Fa inna afdala dzalika, maka yang paling afdal daripada semuanya itu, daripada nang 3 nih, nang mana bayar dam nang paling afdal, nang mana bakurban nang paling afdal, nang mana budak nang dimerdekakan nang paling afdal. Jawabannya aglahu samanan, yang paling larang harganya itu paling afdal. Maka kadang-kadang tergantung selera pedagang. Menurutnya ini nang paling bagus, ini dilaranginya ya kalau lah. Nah, nang ini tak murah aja, ini nang tahu mandak karaga tak. Nah, jadi kita upati selera ini aja, walaupun aman baju kadang-kadang nah, ini tak larang, ini murah, tapi aku ketujuh nang ini aja, kita kan selera kita itu tak nukar apa kita ada ini selera pedagang tadi nang mana larang itulah nang dipilih. Walau menurut kita sebenarnya bagus ini, nang cuma ini tak murah, pilih nang tak larang. Wa ampasuhu inda ahli, dan yang paling berharga di sisi ahlinya, di sisi pedagangnya tadi kan nang paling ini nang paling bagus, ini paling larang menurutnya, sudah tukari nang itu lalu disembelih. Atau tukari nang itu kalau budak merdeka akan. Wa rawa Ibnu Umar, telah meriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Ini anak Sayyidina Umar yang meriwayatkan hadis. Napa riwayatnya? Anna Umar radhiyallahu anhuma, bahwasanya Sayyidina Umar, keridhaan Allah atas keduanya, artinya lawan anak sidin. Ahda bakhtiyatan juga, bakhtiyatan andi ulan. Ini ada juga najibatan, ada titiknya balain, cuma maksudnya sama. Bakhtiyah atau najibah itu unta yang paling baik, unta nang kawat dibawa belelajuan. Jadi kayak kuda juga, kuda itu ada kuda tunggangan biasa, ada kuda pacu, itu harganya lain benar. Kuda tunggangan, kuda beban itu paling-paling harganya 30-40 juta. Tetapi kalau kuda pacu apalagi sudah biasa jadi juara, itu bisa sampai miliar harganya. Nah, jadi bandingkan aja harganya tah 30 juta lawan 3 miliar kan lain benar harganya tah. Jadi ini kenapa makanya larang benar, kayak itulah burung katutup saja dengan sampai 100 juta lebih ya lah. Dan kenapanya sudah juara bang, juara nasional misalnya aja tah, bisa aja kayak itu tah. Dan jadi itu ngaran bakhtiyah di situ atau najibah tah. Itu unta nang hebat-hebat lah, unta pilihan itu nang bisa sudah juara nang. Jadi cuma kita ini ada tahu nangguh ya, kalau tahu unta tadi bang kayak itu sudah kayak itu aja. Nah, jadi ini nih Sayyidina Umar nih ada baisian unta nang larang tadi itu nang dibawa sidin hendak bakurban tadi, hendak apa bayar dam tadi nih dibawa waktu bahaji, makanya hendak disumbalih. Nah, itu bagus kalau pilihan sidin tak ada tahunnya berapakah harganya. Ahda karena berhadiah tadi ya, hendak bakurban tadi hadiah. Bakhtiyatan fatulibat minhu bisalasimi'ati dinarin, maka diminta orang sekalinya ada nang maniat, ada nang kapingin. Ini sebelum sampai waktunya menyembelih. Nah, rupanya ada orang nang penggemar unta balap. Imbahnya maliat, ujar orang, pian hakunlah menjual, ulun manukari 300 dinar. Nah, 300 dinar. Coba kita hitung dulu, nah berapa duit kita. Kita ambil pertengahan aja telah. Nya ada yang memadahkan 60, ada yang memadahkan 70.
Kada. Itu dirham. Ada ini dinar. Dinar itu sekitar 2 juta. Nah, kita ambil angka 2 juta aja. Jadi 1 dinar 2 juta rupiah. Walaupun ini lebih. Ini lebih sedikit. Nah, kita ambil 2 juta aja. Kali 300. 600 juta. Nah, tahu kalau harganya sudah 600 juta harganya. Dan jadi pian membawa hendak dikurbankan cuma di tengah jalan dijual aja 600 juta. Oh, Saka pingin 600 juta lumayan. Kan kalau ditukarakan kayaknya lagi 5 ikong pulang nang harga 30 juta. 150. Si ada ujungannya lumayan ya. 600 juta kan. Fasa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka datang Sayyidina Umar mendatangi Rasulullah. Betakon. Ayyabi'ah. Ada orang Rasulullah hendak menukari, bolehlah ulun jual. Wa yashtari bisamaniha budunan. Kaina ulun nukar unta biasa beberapa ikong ngegantiannya. Jadi saikong ini ulun jual, kaina ulun ganti ya 5 ikong lah atau 10 ikong lah. Anggap 10 aja dah. Unta secara umum unta biasa itu harganya sekitar kita anggap 30 juta. Jadi amun menukar 10 ikong 300 juta. Jadi coba tadi saikong diganti 10 tatap kita berujung 300 ya lah karena duitnya 600. Nah ayo kata aja nah Rasulullah ini ulun jual nih lah kena ulun ganti 10 ikong tapi unta biasa boleh kadakah itu lawan Nabi ini kan betapun jual pulang nah kan cuma menang secara bisnisnya ulun masih untung karena 300 juta kayak itu bejak ke bahasa kita nyata kan boleh kada. Kenapa jawaban Nabi? Nah ini ayyabi'ah wa yashtariya bisamaniha budunan fanahahu an dzalika, maka melarang Rasulullah akan itu. Jangan Nabi sumbalih untai kamu itu aja nah ikamam gagal sekalinya Nabi kayak itu jangan Nabi itu sumbalih sudah ikam tan niat-niat mulai di Madinah tulak sudah membawa hendak disumbalih sekali ada orang menawar di tengah jalan kajiwa itu berarti kada kuat kan mana kada tahan godaan ya Allah. Nah jadi ini Nabi membimbing melajari sudah dinyatakan ini yang terbaik dan kita cari apa saja keridhaan Allah. Semakin baik semakin larang itu semakin mendekatkan kita kepada Allah. Rugi kita apa artinya 300 juta kalau kita kada jadi para lawan Allah. Dan apalagi karena kada diterima Allah Tuhan sarik. Kita model kayak itu aja tas. Kita membawakan gesan raja. Sekalinya sudah sampai di hurufnya makan baik aja raja ikam tadi membawakan yang baik. Aku mengharap nih misal kayak kita aja tuh bisa kita tawakakan aja nang 10 ikongnya ambil bantas seseorang gitu tuh penyarikan. Nang ditakutkan tuh kayak itu kalau Allah Ta'ala tarik ya Allah kita napa 10 hikong tapi kita mudah maakali Allah Ta'ala kayak itu nah sekalinya di balantiknya juga dari rumah tadi pernah mesti hendak aku Tuhan tahu kadang niat kita tahu benar nang bahwa kita tergoda atau kada jadi nang terbaik gesan Allah habisnya gesan diri seorang juga tahu benar Allah Ta'ala kan. Jadi di situ tadi tuh Nabi melajari itu lawan Allah tuh jangan main-main gitu. Kalau sudah kita niatan itu jangan hakon dihurupi lagi. Ini niatku bukan sekadar bukan mencari dunia, ini mencari keridhaan Allah. Inilah yang terbaik tadi nang lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Jadi kayak itu Nabi dah. Jakanya betapun lawan kita boleh aja kita cuma syaratnya sebuting pang aku 100 juta lah aja nah gitu. Lu belum mencari akan fatwa nang di pinggir ada aja nang memuliakan itu aja. Nah ini tuan guru benua aja nang kayak itu tak. Ada Nabi tegas jangan Nabi. Bal biha. Nah, tetapi korbankanlah sembelih nanti kemenang larang itu tadi. Nah kenapa? Maka kayak itu wazalika alasannya li'annal qalilal jayyida karena sedikit tapi baik saikong tapi larang khairun minal katsirid dun itu lebih baik daripada nang banyak tapi murah. Saikong enggak ada tapi 600 juta lawan 10 tapi 300 juta itu lebih baik nang saikong nang 600 juta nilainya di sisi Allah kayak itu juga. Makanya kita pun hendak nang ini juga ya Allah tetapi ini persoalannya urusannya lawan Allah kada urusan jaka kita aja tuh diberi orang gitu nah orang memberi permata ini aja sabigi harganya 100 juta di orang kayak nah ada nang ini sabiginya 5 juta aja tapi 10 buting ulun bari jadi totalnya 50 juta kesaratan kan hendak nang 10 hendak nang sabigi kah
Ada sarana berpikir lawas saya jawab langsung aku nasa bigi aja nyata benar 100 juta sabigi ya kalau lah ada nang ini 5 juta 10 bigi iya 50 juta hingga nyata benar hakam nang sabigi nang ini itu wajar aja siapapun gitu tah amunnya pahabisannya di huruf orang itu berarti kita tarik lawan orang nang huruf tadi ulun tadi anak dari dia nah ini cuma ada nang manawar 100 jadi ulun mararan ulun jual kan ini aja lah aja peraya aja ambil lah sudah ini Allah Ta'ala nang dipermainkan nggak ada kan kayak itu kisahnya. Kita ini nang rancang itu bersedekah itu rajin bener nih langgar kayak itu tah dengar pengumuman di masjid napa berniat aku hendak memberi 100.000 cuma kayaknya dulu kayaknya bahasa minggu jadinya 50 10 hari kayaknya jadinya 20 aja kayak itu karena apa maka orang ini nyatakannya bukan urusan masjid ini urusan antara kita lawan Allah nya panitia kada tahu aja aku di dalam hati aja juga aja nan kada wajahnya tuh diberi salawirin pun suka bener sudah tapi niat kita asalnya 100 kala dan bahkan kadang-kadang niat 1 juta ujung-ujungnya jadi 100.000 nah makanya tuh dinyatakan maka itu tah nang niatan hati kita tuh itu termasuk orang nang rijalun napa ngarannya tah kadang-kadang rijalun sadaqu ma wa'adullah alaihi orang-orang nang membenarkan apa-apa yang sudah dijanjikan di dalam hati mereka kepada Allah itu salah satu orang-orang mulia di sisi Allah bila nyata niat kada pernahnya mundur bila niatnya saya itulah sudah karena ini bukan urusan lawan manusia ini urusan lawan Allah sedekah itu sudah dulu kita bicarakan waktu bab zakat asrarul zakat sedekah kita nih memberi orang fakir miskin anggap 10.000 atau 100.000 itu ketika kita menjurung ke tangan orang miskin itu kalau secara batin secara zahir dari kita jatuh ke tangan fakir miskin tetapi kalau secara pandangan batin itu dari kita disambut oleh Allah di tengah-tengah tuh antar tangan kita lawan tangan ini nah jaka kayak Tuhan bertangan tuh di situ tangan Allah Ta'ala sesalahnya tuh jaka Tuhan bertangan tuh nama nyambut Allah Ta'ala lalu nang gugur sampai ke tangan orang fakir miskin itu dari Allah rajaki dari Allah kita si fakir miskin kita kan ada sanggup paut andi kita diterima Allah dan kayak itu sebetulnya makanya kita jangan pernah merasa berjasa lawan fakir miskin itu rajaki ikam juga dari Allah nang andiku disambut Allah itu secara batinnya kayak itu jadi kita ada urusan ini berterima kasih kadang lain aku mencari keridhaan Allah. Dan jadi ketika kita berubah-ubah itu bukan masalah lawan fakir miskin, berubah-ubah ini lawan Allah. Ujar Allah tadinya bergeritik hendak 1 juta, sekalinya dijurungnya 100.000, 900.000, aku diakalinya. Kan kayak itu tak rijalun sadaqu ma ahadullah alaih. Harus kita bujur karena janji kita itu lawan Allah bukan lawan makhluk. Walau secara fikih itu kada tak ucap kada apa-apa kada dilanggaran kada apa-apa berhak lah nyaman untuk di akhirat aku kan sudah berjanji juga kalau memberi cuma niatan di hatiku benar geritik di hatiku semalam hendak memberi 1 juta tetapi kurubah jadinya jadi 100.000 aja kayak kada tahu juga ini kan suka benar itu urusan fikihnya kayak tetapi ini masalahnya bukan sekadar fikih hidup itu lawan tasawuf ini makalah hanya sempurna. Jadi kesimpulannya tadi li'annal qalilal jayyida khairun minal katsirid dun karena sedikit tapi baik itu lebih baik daripada banyak tetapi nilainya rendah. Wa fi salasimi'ati dinar di dalam 300 dinar qimatu salasina badanatan itu sabujurannya amun ditukarakan ka unta biasa itu kawa 30 kan jadi berarti jakanya wah ini tadi itulah 600 juta itu sabujurannya harga 30 hikong unta jadi unta nang murah itu harganya 20 juta aja saikong unta nang biasa itu harganya 20 jadi ketika kita bensian 600 juta itu kawa kita nukar 30 hikong jadi saikong unta nang hebat tadi unta pacok tadi itu kawa nukar unta biasa 30 hikong nah jadi membayar 10 sampai 20 masih berujung aja lagi kan tapi ya tuh kada diberikan Nabi ujar Nabi nang itu aja tadi nang larang itu tadi sumbalik kan padahal kan disumbalik darahnya sama aja dagingnya bahkan tak banyak itu tetapi ini bukan masalah darah bukan masalah daging bukan masalah jumlah tetapi masalah nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala jadi ada wayahnya nang kayak itu ada wayahnya nang penting nilainya kan walaupun kadang-kadang ada juga nang penting banyaknya
Ya kalau lah misalnya aja nih orang banyak kelaparan, ayo biar aja kita tukarakan nang tamurah, kita bisa duit 1 juta. Kita tukarakan beres nang pambaiknya supaya nyaman makanan atau nang penting kanyang berataan kah? Bagus kanyang berataan. Mungkin ada wayahnya nang kaita tak. Dan cuma pada saat nang kaita ini nang penting kualitas. Bukan masalah jumlah dagingnya. Nah, tetapi berapa nilai yang kita korbankan sebagai pendekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa fiha taksirul laham. Dan walaupun seandainya tadi kita memilih nang 30 hikong, dagingnya lebih banyak, fakir miskin nang memakannya lebih banyak, tetapi bukan urusan itu. Urusan antara kita lawan Allah. Walakin laisal maqsudu al-lahma, tetapi tidaklah yang dimaksud di dalam bayar dam, bakorban itu daging. Innamal maqsudu, hanya saja yang dimaksud, yang dituju tazkiyatun nafsi, membersihkan hati, wa tathiruhu, mensucikannya, an sifatil bukhli, daripada sifat bakhil, sifat sayang lawan harta. Hubbul mal wal bukhl, itu nang dibuang. Ya tadi kita kadang-kadang hakon aja memberi, tapi nang murah, nang kada tapi sayang. Mbak sudah nang terbaik ini, nang sayang nang belaluan berpikir. Padahal disitulah kebaikan. Ya mudah-mudahan jadi pelajaran aja nih, kadang-kadang masalah bahagia aja nih lah, masalah di benua aja nih, sama aja nih. Dan supaya kalau mudah-mudahan kita kawa memberi nang terbaik ke kita barian. Yang sekali-kali barang pilih tapi nang pembaiknya beriakan maja sesayang. Oh iya kayak itulah dari mana sekali-sekali barang ini kata kawan rancak tah nggak usah bubutikannya aku aja, ayo beriakan nah kayaknya mudah ada rezeki pulang nilai ini kalau wae misal apalagi ini keluarga juga nih kakak kemanakan misalnya aja tanya hanya masuk ke pesantren Darussalam misalnya hendak tulak kepada hai banyak pada benar aja bang cuma berpaham-paham aja. Ulun hendak tolak julak aja, isok karena minta ampun minta doakan ya itu sih. Dang nata. Julak ada berisian BHS. Oh, kilit-kilit menyambut BHS. Salah lambarannya yang lain kan gajah duduk ya kalau lan kayak itu tah wadimor ngaranna yang BHS-nya sebuting. Lawas mengumpulkan duitnya kawan nukar BHS. Nah, ikan berisian BHS sebuting. Oh. Jangan dipakai saben hari lah, jangan dilesak nih larang nah. Nang gesan hari Jumat kah, ya kalau lah gesan apa kayak acara khusus. Terima kasih bener suka benernya. Itu misal bener aja. Atau duitnya juga nang tak banyak bisa juga itu teh. Berapa kan pendaftaran kita hendak masuk pondok sekian. Ya nah kono orang kitab berapa kalau nah orang. Banyak tadi menyuruh. Sekali-sekali barang nang itu hatta tuntiqu mimma tuhibbun, rasa sayang. Jangan kakare ribuan buruk. Supaya bersih hati kita daripada bakhil. Wa tazyinuha, dan supaya dihiasi hati kita bijamalit taqwim, dengan keelokan membesarkan lillah azza wa jalla, bagi Allah Subhanahu wa taala. La yanalallaha, tiada menerima oleh Allah Ta'ala luhumuha, tiada sampai sebagaimana kata tiada sampai kepada Allah luhumuha, jadi fa'ilnya itu Allah jadi maf'ulun bih, oleh dagingnya, wala dima'uha, oleh dan tiada juga oleh darahnya, walakin yanaluhu, yang sampai kepada Allah itu at-taqwa, ketakwaan kita, artinya hati kita, niat kita, tujuan kita itu yang diterima Allah. Wadzalika yahsulu bimura'atin nafasah, dan itu tercapai dengan menjaga kemahalan fil qimah, pada harga. Jadi harganya nang salarang tadi itu nang kawa menyebabkan kita dekat lawan Allah, bahwa kita lebih mengutamakan Allah daripada harta. Itu nang nyata. Kita ini lebih sayang harta kah, lebih sayang Allah kah? Di sini kayaknya supaya kita membedakan, bahkan namanya kita perhatian tuh antara orang Islam lawan orang kafir lah itu. Bahkan antara orang nang berilmu lawan orang jahil. Perbedaannya itu, orang nang berilmu, orang Islam, orang nang berilmu seharusnya alat harta itu alat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Gunakan kayak apa supaya harta kita nih kita pakai supaya dengan keluarnya harta kita berparak lawan Allah. Tetapi orang nang kada berilmu, orang nang jahil, apalagi orang kada tahu agama Islam, itu Allah Ta'ala itu diulahnya alat untuk mendapatkan harta kayak itu aja nya, apa-apakah supaya parajakian, jadi berdoa, ibadat apa supaya dapat harta. Jadi Allah itu gesan harta. Ada kita harta gesan Allah, itu dipaling mengalahan. Rendah benar berarti nilai Allah Ta'ala di dalam hatinya.
Napa katujuh aku aja lawan Allah Ta'ala cuma supaya makin banyak rezeki. Jadi seakan-akan tujuannya rezeki Allah tuh alat untuk mendapatkan rezeki. Ada kita kada kayak itu tuh jangan kayak itu, yang penting tuh kayak apa supaya Allah sayang, supaya Allah tidak habis hartaku kada apa, bahkan nyawaku sekalipun kada apa, yang penting Allah ridha kayak itu nang bujur. Jadi Allah nang Allahu Akbar kita baca Allahu Akbar tuh ini kayaknya hartahu akbar. Allah kecil jadinya, ya Allah buktinya Allah diulah alat supaya dapat harta. Napa supaya pintu rezeki, kakak pintu rezeki aja nang diurusin lah. Nah, jadi supaya membedakan antara orang berilmu lawan keadaan. Kasural adadu au qalla. Jadi masalah bilangan itu kada penting tadi, yang penting nilai. Wasu'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditanya orang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma birrul haji. Nah, itu tadi nang bir tadi itu akan ada beberapa riwayat penjelasan, salah satunya ada nang tibul kalam wa itu amtaam, ada nang tadahulu. Ini pun kayak apa supaya haji kita tuh mabrur, kayak apa supaya haji kita mabrur. Ini kan bisa benar kita menyambat mudahan dapat haji mabrur. Haji mabrur itu artinya haji nang ditambah kebaikan. Haji itu laksanakan syaratnya, rukunnya, wajibnya selesai sempurna, mulai mengambil miqat sampai tahallul. Itulah haji. Tetapi ketika belum ada kebaikan tambahan, itu belum disebut mabrur, artinya haji biasa. Adapun mabrur itu haji nang ditambahi kebaikan. Jadi boleh arti haji plus nang sebenar-benarnya tak? Haji itu ibadah kita lawan Allah, tetapi karena ada tambahan nang lain nang dirasakan oleh orang-orang lain. Dan makanya nang terdahulu itu disebutkan wa ma birrul hajj, ujar Nabi tibul kalam, baik-baik perkataan, wa it'amut ta'am, beri makan orang-orang fakir miskin yang ada di sekitar kita. Nah, ada ini pulang di dalam riwayat yang lain. Jadi bagus kayaknya gabungakan aja lawan nang tadahulu tadi, nang tibul kalam wa it'amut ta'am tuh tambah ini lagi. Ujar Nabi ta tambahannya faqala al-ajju was-sajju. Nah, nang dua macam ini menjadikan haji kita mabrur, tambahi. Napa itu? Wal ajju wa raf'us sauti bitalbiyah. Nah, arti al-ajju adalah mengangkat suara dengan talbiyah. Nah, jadi betalbiyah itu nyaring. Jangan panguler, betalbiyah. Di dalam bis, mulai di Jeddah ke Makkah atau mulai di Madinah ke Makkah, barangnya kita dulunya ada mulai Jeddah dan lainnya mulai Makkah ke Arafah, mulai Arafah ke Musdalifah, mulai Musdalifah ke Mina, mulai Mina ke Paluntaran, mulai di Kemah. Ya Allah, pokoknya rajin-rajin betalbiyah, nyaring-nyaring, jangan supan-supan, jangan kulir, jangan kekari pandir aja. Ini nang ditugas akan membimbing juga rajin-rajin memimpin, nyaring-nyaring bahwa ayo kita bernyaring berataan, jangan guringan, ayo kita betalbiyah kayak itu. Ini baru nang memimpin kuliah juga. Sakada bisa ulun ya nang kayak itu. Ada disuruh memimpin talbiyah, ibu bang pimpin akan talbiyah, sakada bisa ulun ya nang sudah kada bisa nih ngalih beneran. Aturannya pernah jadi pembimbing nggak bisa, ya Allah. Kada hafal ya, dihafal aja dulu. Satu mat abe yang hafal itu. Yang kada kreatif mengalahan. Jadi ada mengalahan orang-orang pemimpin nang kreatif. Nah, jadi bilanya insyaallah makanya bilanya nang kreatif ini tadi menggiring aja, manusia itu menggiring aja. Cuma mencari nang kreatif nang memimpin aja. An-nasu napa jarang ni kadinya ulun habisnya. Kami ati makah kayak itu. Manusia itu seperti unta nang apa ngarannya? Nang apa ngarannya lah? Bakalompok, seperti kelompok unta. Yang kita nih unta ngaleh lah membayangkan tak. Itik aja dia kita nih itik. Itik tuh bakalompok 100 itik tuh. Itu sebenarnya ada saikong nang kreatif daripada itik. Itik itu bilanya saikong nang kapalanya nih gak dia berjalan dijurut pemberataan. Bilanya kayaknya sampai ke mana minuman bemandak berataan. Manusia itu jar Nabi model kayak itu. Manusia itu memerlukan seseorang penggerak. Jadi artinya kita nih berisian potensi banyak, cuma mencari nang penggerak tenang kadada. Jadi kadang-kadang orangnya di kampung tuh lebih 100, ada nang 200 ke kampung, cuma kada ada penggeraknya, jadi langgar sunyi masjid, sunyi pengajian, kada ada kegiatan karena mencari nang bergeraknya kada. Aku sukan, aku ngalih, aku asa kada bisa kayak itu bang lah, mencari pemimpin itu ngalih.
Tetapi ketika ada pemimpin itu nyaman nam belaluan satu umat maju benua satu umat maju daerah orang-orang nangka itu diperlukan. Nah, cuma memang napa jarang ada. Nah, jadi kita parlo sebenarnya tuh jadi sekolahan-sekolahan itu parlo dibimbing kepemimpinan karena supaya ada jiwa-jiwa kepemimpinan itu bangkit dan itu perlu dilatih, perlu dididik. Kiadah ngarannya tuh itu di dalam diri Nabi kayak itu tuh. Nabi itu menghasilkan para pemimpin besar. Lalu terjadi perubahan dunia. Nah kayak itu. Nah itu salah satunya tuh pondok-pondok pesantren itu sebenarnya adalah wadah untuk melatih calon-calon pemimpin penggerak-penggerak. Alih kita tadi dah memimpin tadi ya nang di bis saja tadi mulai Madinah tuh sampai ke Makkah ya tuh sunyi berataan muringan kada denang betal biasa masalah kenapanya hendak memimpin asa kada bisa asa supan padahal ambil mikrofon ayo kita nah betal biah satu matu mah Jepang ada sepanjangan jalan yo bang sa 5 menit 10 menit nah lalu benyaring berataan ulang bila nyepin ada nang anu di gamit-gamit bila pina ada nang guring ya kalau lah ayo kita betal biah ini suruhan sunnah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Nah, kalau perlu dikisahkan kisah talbiyah kan ini adalah Allah nang menyeru melewati Nabi Ibrahim kita bahari di dalam parut di dalam alam arwah. Nah, kita menyahuti ini nah sekarang inilah kenyataan inilah sekarang saatnya kita memenuhi panggilan Allah itu terasa nikmat jadinya tuh membaca talbiyah. Itu bagian daripada birrul haji daripada tanda orang haji mabrur ngarannya al-ajju raf'us saut bitalbiyah. Kemudian wasajju nang kadua huwa nahrul budni yaitu menyembelih unta atau sama aja karena diketanja kambing. Nah, jadi itulah nah pengarnya birrul hajinya tadi jadi batal dia. Jadi amun kita gabungan lawan nang kadahulu pandir baik-baik lemah lembut jangan kasar jangan pengalahian jangan pamamayan jangan penyarikan. Nang kedua rajin-rajin berbagi-bagi makanan nang lawan kakawanan barang amunnya kita takanan nukar napa misalnya tuh nukar buah nah, bagi-bagi lawan kakawanan ya kalau lah kadang-kadang asa hendak merasani makanan Arab ngarannya nasi samen nukar sabungkus berapa 10 rial nukar 2 jadi kena biasan saurang durung apa parak saurang tetangga kiri kanan juga merasani sedikit saurang nah, kadang-kadang ada tamis ngarnya roti Arab murah aja serial 2 buting lawan kacang polnya ya kalau lah nah nukar dari ngayu marasane kita merasa makanan Arab biasa akan berbagi-bagi makanan. Nah, lalu nang ketiga ada betalbiyah nyaring jangan kulir jangan supan-supan karena kita menyahuti panggilan Allah bang. Nah, jadi Allah mengiau rajin semangat menyahuti. Kemudian nang keempat yaitu bakurban tadi nah ya nang pembicaraan kita nih nang lamak-lamak nang larangan tadi. Warawat Aisyah radhiyallahu anha telah meriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma amila adamiyun yauman nahri tidaklah mengamalkan oleh seorang manusia pada hari raya Idul Adha ahabba ilallah azza wajalla yang lebih disukai oleh Allah min ihraqihi daman kecuali daripada mengalirkan dia akan darah. Nah, ini bagi kita kayak tujuan itulah jadi ini sekaligus saja adalah bahwa usahakan mudah-mudahan kita ada rezeki amunnya kawa bakurban kayak itu itulah ya kalau lah jangan berpikir kakari hendak siapa pulang nang bakurban nih mudahan dapat kartu aku kakari menerima coba pang pikirkan supaya kita pulang nang bakurban kayak itu tuh ya kalau lah sudah saban tahun kakari menerima aja usahakan menabung gak kayak apa kah ayo kata kawa tahun ini tahun dulu barang aku adalah rencana kayak itu kan bahkan secara hukum sunat sabujurnya saban tahun di dalam sebuah rumah itu minimal saikung. Jadi kadang aku sudah bakurban kami sudah berdatang minyak kada sekali seumur hidup kada. Ya memang dituntut paling kada sekali seumur hidup minyak kawas saban tahun lebih baik lagi kayak itu. Kan bahkan saikung aku saurangan aja tapi sape boleh lah bagus benar. Kami berempat ya aku lawan bini anak 2 kami 4 tikung sape bagus benar. Kadang aku jangan pakai nukar sapi tapi kada beempatannya ini maka 7 makalan beempat itu saya ikong sapi bagus benar 4 ikong sapi kan makin baik lagi jadi kada perlu takutan mereka nah aku berdua lagi bini aja belum berenak lagi tapi kalau nukar sapi sudah besan kami berdua aja sapala daripada menunggangnya kayaknya bertujuh baik berduaan.
Ada orang untuk berkorban lah, nomor 7 tadi atas saikong sekian jadinya harga sapinya anggaplah 14 juta misalnya lah, jadi saikong 2 juta. Aku aja aku naik berkorban 2 juta, tapi aku nak melihat kawan siapa dulu aja. Kayaknya bersamaan menunggak nih bang, aku mungkin cocok juga baik para ibu dulu. Ini kada paham itu kisah simbolisnya bener aja tuh. Ada nang sapi nang itu tadi bang ditunggang 7 lalu sapinya sapi balik nang halus apa mau ke 7 seorang lamak pada sapi. Wa innaha la ta'ti yaumal qiyamah. Nah, cuman ini kayaknya dirupakan Allah kayak itu aja kada nang sapinya iya nang itu tah. Wa innaha la ta'ti yaumal qiyamah, kayaknya datang sapinya nang disembelihnya tadi pada hari kiamat biquruniha dengan apa ngarannya lawan tanduk-tanduknya, wa awlafiha lawan kuku-kukunya, artinya lengkap. Wa innad dam dan darah nang jatuh bagi disembelih tah. Darahnya itu yaqa'u minallahi azza wa jalla bimakanin, itu jatuh di sisi Allah dengan nilai nang besar. Jadi bagi kita mungkin kan ada nilainya, darah itu dibuang benernya, tapi itu dinilai oleh Allah sebagai ibadah. Itu karena harganya larang, itu jatuh karena berapa jumlah darah yang keluar itu akan berada di daun timbangan kita pada hari kiamat. Jadi di situ nilainya gak ada. Walau mungkin secara zahir darah siapa ada nang mama kayaknya ya, kalau lah kan bahkan dikubur benar aja, tetapi nilainya itu nah pengorbanan kita tah. Qabla ayyaqabil ardi fatibu biha nafsan, sebelumnya jatuh ke bumi itu sudah dinilai Allah. Fatibu maka bagus-baguslah dengan dia nafsan akan hati, maksudnya ikhlas-ikhlas. Kita jangan pernah merasa sayang, merasa gembira kita kau berkorban. Dan bahkan tadi untung kalau kita kau saben tahun berkorban. Dan usahakan kata itu itulah. Ini penting dan salah satu daripada gawian yang paling disukai Allah Ta'ala. Wafil khabar di dalam hadis nang lain, lakum bikulli sufatin, ujar Nabi bagi kalian di dalam tiap-tiap napanya bulunya min jildiha, atau ya lah suf itu napa bulu juga lah min jildiha daripada kulitnya hasanatun. Jadi berapa bulunya nang kita menyembelih kambing, berapa bulu kambing itu diberi Allah pahala sebesar bilangan bulu kambing. Sapi kan berapa sebesar itu. Dan jadi kan namun sapi tadi saurangan kita ada bertujuh makin banyak lagi pahalanya. Wa kullu qatratin min damiha hasanah, setiap tetes dari darahnya itu dihitung satu kebaikan. Jadi berapa banyak darahnya? Kan makin lama sapinya makin banyak darahnya, makin banyak juga nilainya. Wa innaha latudau fil mizan, karena ditaruh karena seluruhnya itu di dalam timbangan kebaikan kita. Fa absyiru, maka bergembiralah kalian, artinya orang-orang yang sudah berkorban. Nah, mudah-mudahan kita diberi Allah rezeki lah dan kawat kita berkorban minimal saikong sapi barang enak. Sakeluargaan saikong. Ada kawas sapi kambing berang kayak itu tuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, istanjidu hadayakum. Istanjidu itu artinya pilih nang terbaik, nang sehat, nang lama badatah ketika hendak berkorban. Fa innaha matayakum yaumil qiyamah, karena dialah tunggangan kalian di hari kiamat. Dan itu sebagai balasan daripada korban kita disediakan. Inilah balasan ikan bahari berkorban. Wallahu a'lam. Al-ashir yang ke-10, ayyakuna tayyiban nafsi. Al-Fatihah. Al-Hadratin Nabi Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حلال النار، نسألك حبك وحب من يحبك، حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزد بركات علومنا عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره في جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ini ada undangan lah ulun bacakan. Berataan pian diundang pada hari Rabu tanggal 10 Juli jam 8 pagi, acara haul Datu Aling Syekh Haji Muhammad Mansur, tempatnya di Lawahan Cempaka RT 4 Kecamatan Tapin Selatan. Hari Rabu 10 Juli jam 8. Penceramah insyaallah Kiai Haji Muhammad Zarkasi Nasri, guru Zarkasi Martapura lah. Masih mudah-mudahan kau hadir. Taqabbalallahu minkum.